Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Camp TV ttún onorar bái Muhammod Jahangir aijja aigiyé goi, onorálla kessú hóbora hóbori loiyóre. Toi foila cúrur mazé añára hóboror surkigán fúni aiyí. Mondu Busidor mazé ehóno zulúm zari asé Mog bagir. Din din manúic bicí duk far háito loite. Ze tará gór sáriyóre gílgoi abar wafes góror mazé aiccé. Aiyóre tará bicí duk far ehón góror mazé. Hóbororé fura dhithéilor sáte kúliyóre fúno. Mog bagiye zulúm gorédde yíanollá bóliyóre manúic odor bodor ói, ogór begór báñgi, gór duar sári, ek farattú oinno arek farat zai sára luwa foilleyó, kessú kessú manúic entú dase góror mazé aigiyé. Aiyóre bicí duk far, neelte góilte bicí hoctho far. Zuún Busidongor mazé manúic asé, tarár zugazugor maiddóme hóbor zana giyé. Ar Mog bagir zulumolla bóli tará ná ekká zai farer, ná ekká aái farer. Honomikká zaibálla yó muckilot ói giyé. Ar ítarattú dase ek farattú arek farar mazé hána tána loi zaite yó bicí muckil ói giyé. Larái solonor duara jinícfottoror dam bicí bari giyé. Ar jinícfottor rengumor híkkattú dase nuaiyé de yíanollá bóliyóre taráttu háite loite bicí dukkót ói giyé. Te Busidongor mazé zeduggún manúic asé bekkúnoré IDP kemp banaiyóre IDP kempor mazé rakíbo bóli hoiyóre yíano hóbor faa giyé. Busidongor uor sáidottú zuún néki Aththá Bogoli loti zuún manúic asé bekkúnoré, Mingkisir, Hánsama Guáñgor ziyán néki Funduarang hoó, Funduarangor mazé manúiccún zoma goijjé bóli hoiyóre yíano hóbor faa giyé. Mondhúr mazé yó zedún manúic asé, Mondhúr mazé yó e zulúm ibá óibo de age fosel, mani age fisé e zulúmman óibo de yíano dase hóbor faa za de éilla kessú maincé zugazug goródde maiddóme fúna zar. Te yárfore ar zuún néki ehón kempor mazé uggúa zibá néki dhoóñr uggúa manúic aibólla bóli hotá asé. E manúic ibá abicco, eçé kempot ailé añárar zuún mastor ókkol asé, moloi ókkol asé, ar amam ókkol asé, zeduggún manúic asé, bekkúnoré añárar bidecór báiyain zuúne néki guzaris gorér, ítarar fúañti sóal tuli dóro. Kessú kessú hóboror mazé zana giyé de 7 tarík aibó bóli hoó, ar kessú kessú hóboror mazé aró age óibo bóli éilla hoór. Har hotá biccác goittám hoói no fari. Kintu aññí etokkón onoráre ziín hóbor hoiyí, iín óilde aññí fúinni de hóbor, sóge no dekí. Bekkúnoré bicí cúkuriya, onorá añár bídiyo gán saiyó de yíanollá bóliyóre. Rohingya Camp TV sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, mon diyóre saiyó de yíanollá bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.